TV Ubwansu Bwomogusi. Mwanchu murelia on Ndizi TV unaika watebi mambi ya bono nigo turabe tugusanga nabageni baito igoro yamangana arengete chisemi anemono chisemi kiria chekerengo kigoro bose asomona wekanyamorero haya learning education aboigo asebe tugusanga boigo enkia boreke wonete kurigereria anemono chinga gichiria bakoba bagochora emirimo eria baligetie gochigokora abageni baito babeire bawikirana ase studio anemono abageni korua ase university area Mount Kenya na boigo Equip Africa asibaraba sangana into amange anemono aliarengete ekibako bakora ase ensemo area yechiskuru chiria vale ase emambi yabono sangana into wetera somtandaito Facebook Ndizi TV News Digital asense media YouTube Ndizi TV News wetera somtandaito www.ndizitv.net ase emambi yabono inamba yetu SMS 0792192834 ase emambi ya abono wakirebuya sana. Karibu sana ime ya studio ya Ndizi TV ase mambi yabono nigo turabe tuguchakalitangani ase okomanya omuriria Ndizi TV emambi yabono amarieta ino inuningo na boigo nkimoko bamokora ase skuru echi chonsi bitura chakira sense mu director. Yeah, asante tankoro ko Dr. Robert Mundi Obuba, nche director ya Mount Kenya University Kisii campus. Ya betego chaka mwaka wa 2011. Negendre tapaka mwana tochagrete Family Bank, but mwana torige sono saami na suneka. Mount Kenya nebo wate university na ndego iwa sabana fuzi bali bategete wika ko make koche university baro konyora security challenge konyora mwe kodi akata ko sagwete mwana kunzeta weti aise ko chanto kwate gore kunga Equip Africa native institution tibeti minetinga anye tukonyari te kore kore ndenge polytechnic na bogocha tokorere kosora nyare gokora na mwe kodi torazimisho mwana mona akore kore ndenga tigakore kosi munotagete tigo mwana akore muna okonyara kwa kore ko talent ya mlele so Mount Kenya neroro na inde kotegera to ni kopima to ni binga buna botaka so muntarmete wote nyara to arona to como konya aiganario konya ko nyara konyora onyore chisemecho na abandi muntu bwate bari qualified abandi bari bakora gusonga iga na abandi mbaroro barwete chisemao cha Kenya bonse aso se birengere konya ni birengere na koranga abantu baito gusi bakonye kiganari na banyore chitalent gose banyare gukuza chitalent cyabo nya sawa ensemo yo mugeni to kabere anja samaleta ko Zakaria Ontel mitaki no onde uno moro kere yo moro kere yo Maria Equip Africa Institute Kisii your institute ya Mount Kenya University and they want in the department of business and ICT while no moro kere all right sema madam asamaliete ankuru kulona muranya mbane na inche na ankuru Equip Africa Institute Yeretivet Institute ya Mount Kenya University alia Equip gondo mwalimu na ande gontenenete department ya clinical and health sciences. Erebya kima karibu sana ime jomoroberio bwensakia ase emambi ya abono turachakira asensemo ya daktari tutaito tumanyinga chisemi echi university bose chi colleges ngakitire to bauti na boigo ne chisemi chiria anemono ase chiskuru chiria abana babiri bakura anemono abange baito bara batutengerete korua ase mambi abono anale batarikirana ase kerenge ko oranyolenga bali ase babiri bakurubera ase skuru chiri secondary bono bali guska sekerengo majorly university gero it's about university primary go secondary school it's about ya eneringa majorly tororo
bakore ibintu bigoro bakora research research ne mechanda abantu babwate iskago no boremi to research to arorana enki kera koru tonyole solution obotugi abantu ngo tukabariska emechando nere bakonywa ntobwate bintu buna marketing abantu bari bakokorobo ngo so bunchoreri nkikere mechande sabare gusene biashara gusene okonyora gusene amapata abo gusene inside inchera toko kore biashara bitu na rerembe so ekartu akore research na yugo cha kwanyora na kiyaya ekena kikere mechando beko gara gose to tari go mita wa targets gose to tari ko mita birengo bimuna to takere okora so research nero to ko inke kari ya wanafunzi mono ababari university because to bataba minto ko gaba ko ne go equip esekarore university ya Mount Kenya ndisati to wate ukurigere mwanafunzi ka kwenda monege to okora no bet usene diploma okora usene sa gorende degree okora masters paka PhD interviews pike interview okora mbirina ogosoma egere onyora machibu ose a solution ya obokonwa abantu babwate se community oira ne ba ke se inka ose se abantu baminyete onyare ko ba machibu ekeneke ngeri ko keneke go koru ekero kwanyora machibu amanyene kwaro na abantu bande go kombe na abantu bande siko ngatu ba ko ebintu byabo aiga Kenya ntunga to ko ebintu so kwanyora lichibu ngayaya wikera muna tu abere togo para taliga to kona togo para gosen muna tu abere togo kora igambi yara kini eri tombere ga bibere bitatu miseti egara to manya kora ki to ma ko ngende la ini takiri so inero meja di togo kora na Ntue University tuarora na amachigo ya tokire na bantu itu abere ba ko ngendo kere kene na tekere ketaki kiri ke kale oko tugo cha sensemo yao Mr. Zachary asengencho aino morokia ase institution ikwiro kwanera na wewe ni maitenga no eterete gwetera no ase university ase igogocha wikirania ama ekerenga kiliko ebose kerenga ko berwikira asinga kichabono asensemeria yoko ena na bose yokuruo bosemia bose delivery of content ngakire tofauti as a university bose a college ne bose institute na keroko bago kumulekera na boigo chiskuru che primary na boigo chiskuru che secondary. Igo kwanza kabisa asante sana soto data set studio ngeratunya kwa togo kwanera igoro ya masomo akenya ndimanye tena amasomo na rege kya muhimu sana ndio kobeka somo tu sobo nkubwa okego ko igoro bongo watu ara perspective ngo no koligere di ense nege ndo kya muhimu sana ande jinero eranya kwa kego to gego to biuki abaiboli baito na banafunzi bonsi nkoligi balenga na kibaranya kwa babako nyara kwa babako create a difference ase obuguma bwabo bona masomo activate na masomo ya university na masomo tokoroka higher learning education higher learning education na masomo alibona abo focus on a specific thing again to get keli otagete konya kwa kwa asobuguma bwabo so amasoma aya ina ya kugira linga toko na kuba toko kugira ki emechane yere Kenya so that tunya kuba toko ligi a solution that na ta baigoro ya research anene mono no eliyo kugira linga kitoko na kuba toko find solutions asemechane to bugate goeta so higher education ego nya kwa kugira linga kiko na kwa goromo abanko bwa na funzi ko ba exposed to the industry and to kugira di serikali boni kabunega ndrete nko ile emphasis sana ucha masomo ya aigo productive ne university yonsi eko nya emphasis esengenje yanya ko ba kororanga ase Kenya ya bono iko bata ko move toro chino ani system education into na kwa to kwenye change eto anye change esengenjo eto take tukuligere linga chinse chiri chigendere inki chigo kora tofauti kubugabuna tokonya kuba togokora konye so igeligere tinga kitokonya kuba to create job creators or no banga nayo gochkuriye gasi pant in skill ke yobugate ekunya ko set apart actually ina emphasis yana sana yoko bekera abanafunzi baito skill elira nyako ko bakonya ase obuguma bwa ntomanye tenga
chigas ne chingo mchira soko nyora so ayebwe ko monyene value kyora nyako bago create within you and to the community egero nyako bago ko igora enjere soko nyako to nyora mapata ito as a family you know when one member of the family anyor renjera ko nyora best it also translates to affecting the way the lives of people bago nyako gendere yeah asensemo ya madam ndaete okwanire omorokia oliole nkagari kagocha si skuru echi chire igoro chekerengo chikegoro bose higher learning institution inkie kabwendrete komanya anemono no nyane nchira mukuru wa maigerio mate banalide kobera sekerasi mikuru mambi mbaka marogoba obwato omorokia kunya kubabwati ekero bako kora chi assignment chiabo tofauti ne ria amangana ngabuna nande nkyo omorokia bwendrete komanya taraba bikira nasi skuru singabunichi. Okay, asante soko ngari baga nainde. Egento ndanyare gotebankeri nga tiga kwanza nchakire etofauti. Umete kerore primary gose secondary buna watebire goiko mwalimu anya gukubwati. Lakini kerogo chatwa higher level of learning itoko expect umwanafunzi yabe no muntu responsible. Yani kerongo tebaigo no muntu tatakiranya kubwatiwo. Onyo gotakiro gende birasi biao ondete yoranya kubwati nga uko gendole birasi ko story ko genda. Is go to believe ngo muntu goikera higher level of education we call them adults. Abana banta banene bagwente ko make decisions chiaba abanyene yagara kuruga gugotogo prepare abono muntu gochikokore gasi igo bono nabo ubwenete kwebanga buno mwanafunzi omanya ngabono na sukire korwa step ya mo gochi step ende eyetagetenge mbemo responsible yeah. All right, ere buya kigima gingo chakera gingo na sense ya daktari ndaite orakwanira aborokiwane mono bali ase nka baligetigo soa asikosi nke ko mwana gwendate ko bagakuri litangani ataraba gagosoa ase ekosi ele litokora Mount Kenya University ke totogo kora mostly togwate career guidance na mostly ke totora encourage abantu na bali skar bakorete school batanya go nyora bagago totarera batotarera university tomo keson somatari angena nyangena go tukan nyangena motwa sinini yo way to Migori no togo toka togwate career guidance to korigeringa nkigwas koete na ande to akoji to ako twagende mono twarana ngikira akonye guchumutu aya twamenya kurigere nande guchumutu gose bunebirengera bya ubikoete asa masomabo neko tagete ngochibiramu anye mbiri gochiamu nabato advising ati option ande nera option 2 nera option 3 nera wale kuanja spate grade kiao na ibina byale gocha okonye gose cha keranze otire gochigoro chigoikaga bonese wa upgrade ebina to para Mount Kenya to bate career guidance na ekara to ko guide tigo to reneke maenena muy bonita gerina gose yanko yane gose mwando nyarebe akore to sono engineer na ando chire usaka nyara chibesa chingia na njeyo na tiga so engineer so basa ko transmission mwana akore gento ataka ni tikokora moire munabone karagocha tomo guide tomo terike na kiabone tamuna masoma because masoma yoka ngore tari picture na ekena kyo mwanafunzi abone tawakora otherwise umugase na osemuno moiri akorete teko nyare kana na ndiko sora nyare go topa tekire experience gose onyore gose tego perform gose chakre kwangi school eyora nyore ngose kwa spending waikira sako akoguna ando chake pomwira ni mayo iyo kwa miaka ya minyoke na atagetanyo meuzanyo ono konyora nga kwa mu affective so mabwa so kingo kora tori kento to kora guidance kile tora sora wai bali sky pato tare mantari ke sonso na boto ko ba esa yons ngo chasense ma Mr. Zachary ekero moro kiwabira kora matemu alia anemono a class ikomina ibere bose form 4 ngo twarare egatie binte binga ko bakorigeria atarabaga ochora ega emeremeri yakolete ndatura kwanira boyiko obwa mateboro egati yegereri keri umwana anyore nabo igento keriaga nitigokora injira ki umwana ko balance ibintu bibere elinda be connecting obera gachora umurimo uri arabe gasoma nabo igora abo kumukonya so bugwaye. Asante sana. Form 4 asaboni na royal ko the minimum entry grade you go join as a TVET go say a university
lakini nyuma tutariga form 4 tubona twakwana kale twatebanga a landscape ya education system ya Kenya konya kuchenjia kono kele konya kuchenji boni ganto bwate a system ya Kenya elie kwala okero muntu ekomwa a pathway to getting egento keliata gete an equivalent a degree eliata gete ko second years so on the ones who oleka o ligeretie tigatomanya iga okore form 4 gose tokora form 4 bado matembare bali bago igaiga amatatisa baiga kwanyora ngamba nyore the opportunity yo iga form 4 no imbarabo a system of education ko ba kete ko ba it caters for them now tiganda chakira h grade C+ ndomanyete yu nkogenda ori university na ndonyo for example nyogotete kugenda gukora education egani tutwale C+ alafu na C+ in teaching subjects tari number 2 bono ababandi bata C+ but bugati chichago chance batagete kugenda a university go seki bon simba bwate pathway na kibono emphasis yako ba laid on TVET education egere grade ya C+ mpaka E oyuna bago join a university TVET institution at various levels now oyo bwate C- na C+ oyo as a university yani TVET ago join as a level to koroka level 6 you equivalent na diploma oyo bwate D+ na D+ oyo abasoa a certificate E na D- oyo abasoa artisan course igokero umuntu tabwati asaka ganda oliyo takole ti otayete form 4 igawa soa level korokwa level 3 eyo korokunga craft so the pathway ya education ya Kenya boni gabunere no jakira level 3 na baganda level 4 level 5 level 6 level 7 bono ine degree level 8 you masters level 9 you PhD so there is a pathway asa abana funsi baito banyako bako bai nisiko genda ko commenta kaigo karo abana funsi baito bako chora chikos bada to join a university tiganda babeka chi category 3 category ya mo no lo ko reform category ya kabere no ri ogendrete gansi ogonyolire degree ya go certificate batiane no oteba maki ntagete change my career pathway osamente chisemi so mbali bali kwanza babo change no onyo kore the business oteba ngabono tiga nkore health oyo gatato no ri ogo change e career completely oyo ndi no ri ogo komenta masomo kuna twata barende for example you wakore certificate kwanya comment so abanda bonsi imbale catered for in the education system and you can you have the freedom no bwato bosibole bwo nyako bako joranga en skill yo taite ko nyako bako kokora so pero muy body okonya ko joranga ikikilyo tekete kokora yani otaite ko konyo mwana okochora no mwana karata ite kochora ikintu kiliya nyako ataite kokora tigato zinga tienga ki amaona narari chikosi ekitokonya ko nyora si university goeta na TVET anene mono intukero to kochora idende kerongo tabantu community ngantu 20 aba Kenya into 20 abana bali toreka to ko ligere lingan inkosi kitodaide ayo mu buli dade ko ranga ngakiora nyako ko advice omwana onkia ko nyako ka kochora so karoto ko nyako to ko ligere liebionsi ligere kwanza egento tokoroka demand driven skills based courses chirijinala nyako bakekoto like a market tokonyoka demand driven market driven skills based so demand ndobugate as a business ngote abatolenga demand and supply even the beyonce they have to be at equilibrium like a balance ne wente eligible tonyoranga a demand kere demand ere igoro ne supply at least mbali bako faidika lakini supply e wento ko ba check dibuya sana
so kero togo chora chikosi tigatura rigere ringo a landscape ye market ngakiri a market ye ninji konyore gas ninji konyore gento konyako kinko kor na boy togo tabanga tingo tanyore chiduka isanoga njengi gore yane but okay no igore yao one gento kiaje kerito gorogana innovation ma togo nyora ngo igore te duka yaega igago kwa igogo chakwa chakokora ebintoro oyondo lensemo nabako ni bintu buno yakoni lakini ere igago koleta mpaka nyumba innovation solving a problem so twense to gore gento sem but yakwa an extra mile so chi institution chionsi nkoli gichire enchiranga kibono chiro chichigo create a difference what differentiates ingigego kobeka tofauti na chi institution chinde so across the universities into bugatebyo na into asiku Africa na Mount Kenya rende to kargo kwane rabu into da wenga ki ingikirkia to set apart from what the market is all about kingo cha sensema ya madam obere oponere gento kingencho kigima emeremo umwana gatate kuligia gosoe kosi ndeo nsi mwiboli nkora moboli alenga ekosi eboli nebwate emeremo no ni ntubuna barali nkora boli gotole no mwiboli umwana okorera form 4 umwigote binga umwana onata kochora ICT obwalimu yaya na bundo chenga obwalimu na bundo che bwate emeremo kulende bayiboli bane mbaramanya no na ICT lakini ni mate ine chiko kwane rwa sobwagale mbaramanya nga rero abana ngokora ole abana ngokora emeremo no online banyole emeremo kulende kurwa matukama gatwamanye ninge emeremo nero ebwate chibesa buso monta koli kubwango ekero monta kochora ekosi akora ngaye party bose enseme yemereme bose emeremara ekosi eranyole emeremo bwango egochera gatia. Okay, mbiyamo nanda seribaga. Bono kutaka kumanyanga nko sikira nyole emeremo bwango. Ebine bintu nabiro biomete toko kora guidance and counseling. Kwa mfano bono, nduo mfano. Bono iga obengaye go korete nursing. Maybe oyonde nko sikinande maybe ndatebe. Tigante nonye maybe lab technician. Ejichonsi chirase health sciences. Obo mane mbolinga demand yechi nasigera abeguru. Yagera kero koligere totebe bune nyagitari. Enyagitari nabekwira chinasi nonye 10. Lakini iro muntu bwe lab umuntu oyomo. Igobono ebintu bune ebinabye toko batogo shauri abanafunzi. Lakini nande pamoja nayo. Umete ndo basiko ikerase umuntu ogende gokore program gete gose kosi gete isingenjo nga gwikonyore gasi umuchando twatwarire bono ase chigasi nabo konyora umuntu arase gasi lakini yani gasi litali yani ana ile wito arase ngencanyora chibesa igaro isingenjo ye chibesa gas terime yaye ere gachite singenje gwetenga nasi ngingokora ngonyora nde gasi bono bono mbiya tuligereri chigasi chiri yani chikosi chiri turanyore chigasi lakini egente kenene mono korwime yao gento kyotete kokora because kero kuebetereri kwenda ase kosi you are not passionate about yani taligento kwego kikokora bono we end up konyora abantu bako deliver services chitari chingia igo we advise unko semitole abanafunzi nga koreke nando mete nabo montara abenga tata getekyo lakini training yeri komwerese gera understanding why is it important ngatigangende nkore maybe nursing maybe tinkore education gose tigangende education tingenda nursing okay bono ebine bintu tobwene to koligereri nande omete kerogo kwana no mwanafunzi gose keroko mwa counseling nabo komanya ngoyo ekena kiatagete igo nakikinda abe yinkomenta ase amangana yo koligereri chikos na nengencho muntu oranyore gasi motaranda so bunateba anina mono the government igente kunya kwa koligereri ebintu bitato kereko tokoreta education ya Kenya bunagenda tokonya ko change ebintu bitato egente kemo ikilitwate banga education ya bono anina mono yera Steve yere competency based elio kunya kwa kubeka competency ngaktoranya bono
yani uwezo ya mwanafunzi kobe. Number 2 skills based koba egendo kelikiranya koba ke mukonya como obumanyigete bole wa kibinafsi. Number 3 it's about changing attitudes. Nguna kwa mugori ngakio yani na omwana ya kurume yao what's your passion. But then sometimes abana nkogenda bali we discover as time goes by. So education is to bwate igere ngaki can you be able to help them change attitudes and behavior on how bakoligereri obuna bakoligereri ense yabon emechandeli Kenya ngaki ko ba solve bono attitudes ne chinyinge attitudes towards a career attitudes towards creating a country ye otaikorango no mogere yani ye gokobeka kwa manyanga intino Kenya tuensi tuwa manyanga kitokora so koru a career koru egento kelio gokora ama soma alio tagete na ndebuno kunya gokorigera yense yani to don't even think outside the box, remove the box and think, or be free. So those are the things that education system ya Kenya boni indicated ko. Kingo cha sensemo ya daktari ndari wingo kuboli bolio elimunga. Ingi kiragere omuro kiwa onde bwensi origeti kogenda tisemi chiaye wikirasi university achore Mount Kenya University. And it about igatia Mount Kenya University chini chile inerie. Mount Kenya University obiye bwata no bonge obomo bwabo ntunki sitore origere Mount Kenya University bwata campus Odell Center almost all over the country. Kuna bono to bwata Thika main campus, to bwata Nairobi, to bwata Parklands eje godil ne dingana area kwende Yerichiko mondo tata kwa Yerichiko specialization Yerichiko na Parklands alafu to bwata Mombasa campus ombinga goseneje gasi bwata osene transfer kwa nyora kwa le kosomera kusongo wakiro transfer kwa Mombasa to bwata campus Yororo to bwata Nakuru to bwata Eldoret to bwata Meru to bwata Kisii Malindi Kisumu Kakamega Kitale Kericho Machakos Embu aya Isiolo to bwata Kwerendororo center ya kwende ya marketing to bwata Nyeri Uganda to bwata center ororo aya Adgesia to bwata Ndororo Burundi to bwata na na Portland. So echichons ne ukoro kina ki Mount Kenya nego charity na bora nyone transfer kwa nyora aya nande tari lazima okore kama masomo au ngabo sobo chekerasi na boko shora masomo au okore online ayo nyego bwata bundles yao okore nyumba na ndiko gende to okore gas iyo kwa advantage ngakina boko ndra basoma na ndiko gende to komenta masomo yo yana boko gendra okore gas na ndiko gende to komenta masomo na ande na boko choose na ya tigankora masomo ande for example ngende ngatendi kerasi ngore chikati chikati tinga na so miri una bono ga to kwa na bono ga gasi etore abali muno bali school ngosoma bali Mount Kenya bono muna kisi to bota wanafunzi bagendreta ko some bali birasi bako kora matem na ndem to gendreta ko basome eye ko mwali baganga umwali moyo ma to kodre ko some school ya bungeto ochira ko soma mambiende promotion ya tokere takirete soko somigoka na someti umwana uri mwegori ya mwete na ando iranire skuru komende kwa mentera chiseni yimambi bakari gotoka salira toke gosene promotion na bana ndako na inde advantage ndia Mount Kenya ekero mwanafunzi abo cha gotuni staringa lazima ne gose bachelor ya gocha kero gose degree ntangani na boko nyoro somete yende ngao achicha cha kwa masters aya na boko nyoro somete yende ngao achicha cha kwa PhD ebiyon singo kwa tore Mount Kenya ndwana okanyonde na ande efi ya ito ose fees iliyo montabone takwa kana ntore considerate muno mwako gochaka gose mune semester gochaka etoko rugo 30% mwanafunzi yenye gose watakere wakana 90,000 ogo wakana 30% ya 90 aya emune kwere ndego ekona gosuka togo cha kugoikera togo tena ndaka na gose 60% aya mune gocha goika songo cho mali utakere wakora chikati wakana 80% amate mnawe ikobe wakandire 100% igonga chives chonso nye charinge 90,000 wakana 90,000 chonsi okora matemu na ndindire to consider naro to aro muntu usagwete nkentaka gosenini
abo togo nebi ngotegerera tore twarora na kinga kitora ko bwatesi to bwata basamalira wema abanafunzi bande mbale bako rumna babara bangaini mono bagenda muna cha England bacho gosoma Mount Kenya ya ne bwate cha chikwene de connection chini chi association icho abo konyora to bwate kolabo pamoja so ebibyonsi unabono to bwate kwendere Rwanda yakaberea Mount Kenya yakabe branch yakaberea Mount Kenya but president ya Rwanda kachatabanga ngati mokoroke university Mount Kenya na into bwate Mount Kigali kai woni koro Mount Kigali noroche so yo ende agreement tata na bono to bwate university ere kivyake ratire Mount Kenya diego Kigali bono tenenere te kivyake but karto kwa graduation to kwa so na bako nyoro mwanafunzi yoyo ochiro asomire kusoikira masters kareka masters no mwalimu kabere o advance no oyo bono na wena taka na bako udi bakasomi university nkorutora mabagaya to so mama to bacha gosoma ose to kwa ose ko individuality amatemo wachakire ko individuality mbuja ko individuality kuna ko individuality wakora to ko qualify rende gosomi kerasi gete gosomo mwalimu getati gete ose kerasi gete nkerega ila toke ose course gete tu arere nega ni tiwa wanafunzi wa mentire kuna ba menta ntoka ni tina bali mwana wara wa mento so Mount Kenya advantage na cheche bwata all right to chasensemo ya Mr. Zakari na bayo madam ningo mora moto era Equip Africa Institute what institute chinyinge isikaiga eto bauti ye inonere die na ndengi kikerete mure osio digam buna daktari na ndanya kwa ukon digambe emphasis on that I don't know what they bring Equip what change chinyinge Equip Africa Institute Native Vet Institute ya Mount Kenya University Equip Africa Institute on inception ego ya bwate ego no mpaka bono bwate birengo bitatu kerenge gitangani TVET education yani by TVET education intomanyete we are laying a lot of emphasis as a TVET education kiagera nero the future nero kunyoka ko beka skills chiri abanafunzi batagete namba ibere Equip Africa senge rororo consultancy Equip Africa offer consultancy to various organizations and then namba isato offer gendo togorogana executive training igo ne bibirango via Equip Africa Institute bono into etora sekerenga kama kia Equip Africa Institute ekigo rokunga TVET education now TVET education Kenya negenda to go evolve nande ngoje genda to ko nyororanga ngaki to ko beka skills and competencies asa wanafunzi baito chitagete now Equip Africa Institute etobwate chikambas saba ase Kenya ngima tochakere toga kisi tobwate campus yororo tobwate ende Nairobi ende Kitale ende Mombasa Malindi Thika Nakuru I think ejikire 7 so nande igo andonses Mount Kenya tobwate kerango ko igora Equip Africa Institute yororo so that tonyako batoko ira education system angena abantu kerto bali campus chichonsi saba igo you anene mono ne it's first of all a strength kiagera umwanafunzi olegosomaga Equip Africa kisi iga kunya konyora exposure to all the other centers meaning that in case of any issue onyorenga moiburi yogaria skwamenyete bwa transfer go chi Nairobi tuyikunya ko lengere linganga gosonyo ko kare Nairobi bwa transfer go cha kisi tuyikunya ko twara shida mono kiagera go bwa kesi ni tubate bana o yugo cha system do tumia na yem konyora max ya wali kwa bekre tu Nairobi system no arega so yani we give you a seamless transition ili tabwati tangu chinde chance so in strength ayemo edanya ko bajago tokoni interaga that's just strength chinde Equip Africa Institute nebwate strong industry partnerships konya kwa to partner na onye for example umuntu ka okora
business yani business studies gose ICT iko toko link abanafunzi aba na industry players bali ba deal in that bagenda konyoko ba commenta abanafunzi baito sometimes inkorangiritora abanafunzi yani aba the major key players in the industry to barangirwa je school wali ba interact ba manyangi kirikega nindi so karotoko train abanafunzi etoko ba train agere banyako baba konyora skill elira nyako baba ko bakonya kero ba soa industry on day one yoko graduate immediate after graduation on day one yoko so in the market you already know inkikeli nyako bako oranya ko okora namba ibere nko ba atolege mtotoko ka hands on experience that yes ngonya baba ko soma theory but nande mpamanyeto onyako soma unity ko assets and liabilities no manyitenga ki assets inchirech liabilities inchirech ngakuranya ko chinyora e balance sheet ngakyo nya kwa ko nyebeka enya ko bayo balance kuna boni gatoko nya kominyoka ne balance sheet ya Kenya to nya watebanga chironi chia buchire revenue chia ko no nya ko kole yunya ko bayo balance so we try to expose them to the industry na ko ba the hands on experience batagete kendo kya gatato we emphasize on technology and innovation. Nande you actually it's the center of Mount Kenya University, it's the center of Equip Africa Institute. Kende ngeyo granya kwa kego tutene ni kogenderera kero tumanyetenga we can leverage on technology and innovation nya kwa kego tokonya ase bintu bitokonya kwa toko kore. Again to kende kelinga ndo what state of the art equipment and ebintu billions bibako nyako baba gutumia asama somo nyako gukora ICT nyako gukora business we have the facilities chira gokonya nyako gukora health billions the owner of the university has invested heavily na under amanya ai wunga ntubu atigento gete etkewo ibuna twamutabiga igokewo chamambia so na bugate enkora tatabia story ya buna chagete kara ngota ka Mount Kenya University ani jageta karumu geta gasinin no monto geto yomo ne computer yemo boni ka Mount Kenya University ko nyike janya ko bage ko improve sana ali to kende kalinga ngo emphasize story on self reliance as abanafunzi baito at least from the training so when I go to ba to ba ida to the industry ba rangi karoro to arangeli industry experts baja ba kwanera we try to tell them if you step out to the market na gasi digo cha kwa nguvu kagireta can you be an independent citizen or a self-reliant or anya kwa kao jakebi asara goseka poliki any income generation ono bune serikali kwa the program ya Ajira Digital kuba reta to ba train yani we try to help them to open up their minds maybe nande ona kimbate chengaji na toka madam nera mentere abiro satato okay asante naende komenta nayo equip igonte teboteba kwanza nga efisi itogerense umuntu ise koligereri TVET Institute chinde nabo konyoranga equip digorire itolirense sana igobone yuge ko ali baga abantu abange nande gento kende comment na kwaniranga we have an investment of the labs maybe lab ne kitora kwana sike kusie lab ni lab no lab okay bono we have the best labs talinga no we togia that is the reality igo bono kero togo tanga we have the best labs igo mwanafunzi yo keragocha equipment chiri akonyora yani ako be exposed na equipment chiko mo prepare for the market na ndo mete bono we are dealing with a CBC competence based curriculum kero togo teba competence based ntoli ko teba nganu kunya ko very class rioka umwanafunzi yo abwente ko ba out most of the time onye totebe tigandwe mfano ye kosia ya ne yitogofa ekoro ku perioperative theater technology abanechi technicians bali bago konyana na abanyagitari bali surgeon bono omwanafunzi buno yo konyora nga toko mwali bagali nyinge kobera asinye gitari
nonye gagoche class na bagoche class ya semester yemo ingaki nyinge no ale nyagitari meto monto buno yo bono keragocha gukure program yaye gago so ase industry omonto yo gari ready obeire tayari guchake gas yaye we have competent trainers yani aborokia ke usina geko aborokia baito abande goto kurusia se industry bono tete banyo no muntu ogosomi theater technology goto koleto muntu riora se industry meto muntu buno yo ogokora practice all the time nande nero ogosomi umwana oyo alafu nando menya kumuira se chi practical omuntu buno yo nare well equipped ku prepare abanafunzi baito for the market igobono egento nare ngotebya abana bali na baibuli bato tegerete twabariganiri sana se equip coming to equip na boko oko ba assured yani nore no bale munga a native institute which will be your best choice na ande to great igobono karibu sana se equip ebinto ne binge tobwate isengenje yechingaki abonkora atigeraga Mwanchu Murele Nduzi TV netwendera usanga nabageni baite korwa as University ya Mount Kenya University nabo igo korwa as orosagerwa rwa Equip Africa Institute babira usanga na intwe amange askurene nabengwetera ayumwende usanga na intwe tera century mitandao yakere Rogeria kirota banga listening from Manama Barin Kingdom all the way to my home Kisii County Kanyimbo Mwakege Village dochenga Ruto Nyabuto Tunda in kama kawaida from Saudi Arabia Jedida well represented Juliet na bana ba Sheli na Bildad korwa Nyansongo State Takomocha dochenga from Kibabi University dochenga kama kawa migrating to Luja family J Gaston the last boy abaire kubaganilia Imambi Engi dochenga Eric Osoro korwa Keumburi Taro na Aremi Mwerwensa kia Dennis Mogaka korwa Nyankororo soko mjinga hadi tamati na Aremi Mwerwensa kia na boigo ndochenga Neredano Garo following from Nyaura na boigo ni bodio ndiraiga kulendeli naga ni muiraneria karotu arura somo timoko omwalimu PGDE ni pesa ngapi? Should this be postgraduate studies in education? Ni pesa ngapi? Na ya online learning cause I'm working nataka kufanya hiyo program. How long does it take? Oberebe kwa tina amba ya mura moko muikera to kuromoro bire kolende eneli boli turabe to kuirana ekero turabe to ko abato ko to mukuiraneria ekero turabe to kurwase mutimoko Mwanchu Murele TV ono turachi kwenda so mutimoko oro mwenge kigima kolende kinabe ginkoirana ntobe to kwendra gusanga nabagende baito ase Imambi yabono Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiri gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amachiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo Kisii asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nidukore igene
ase bintu biri bigutumika estima ase ligurire insekegima. Supermarket ya Kisii Mattress irimi y'umuco busongo nigo bono yakorenteire ebintu byo gutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushibu bukuruga chidaipa ni chitissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bare ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics, chianga, chinyange, chibagi, chikapet, ebitanda n'emito, yaboigo chipillowcase, mbabuate office furniture, cookers, fridges and freezers, table banners, toaster ovens and microwaves, dispenser, cordless kettles, washing machines, nebinde binge. Batalirime y'umuco busongo. Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Ne ano mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba bona bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero batokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumucho musongo ase nyombele ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi mina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Bochakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Chumurelia Ndizi TV ngukwa nibene ase entunda yende entunda ya mwelio imejo muroberio wensa kiastonete kusanga nabageni baito kuruasi University ya Mount Kenya na boigo Equip Africa Institute babera usanga na intwe amange anemono asitwono twabeto kubeka boronge uno mworo kia buno moiboli enchera obwenete koba gukurigereria bose bintu bwenete kurigereria otaraba goko bagogosemi mwana ogo so mwana oyu ataraba gukora ekosielia aligetie gukora korende naboganda usanga no twasonchera eli mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na wetera mtandao ito www.ndizitv.net namba ito SMS 0792192834 kone trenda sumutimo ko director ndo tukuboli bwa libolio no muorokyo yomo oyoba teba ose omurigelyo yomo Ndizi TV oyoba gako bolia anene mono kobwate kananga nigaligeti gukora a course elia ya postgraduate in education oganiko manyanga chibesa nirenga na boigo oganiko manyanga nabe gako yakora gwetera mtandao wekerero
ngiamono seri borio yon korutori sa Mount Kenya University postgraduate diploma korutori qualification ya wana tagotori C+ ekara ko yekora during holiday to koro kanga di bel awana ta konye kora se semester isatu kire semester kwa kana 32,000 elifu 32 sechi semester isatu na ndio akote lusala sina mbili nchiko tatisa because tadi chonze takire wakana anyogo watu kwa nyorogoke na gogo wakana 30% of 32% ochoka na 60 ochoka na 80 na ochoka na 100% karucha kwa matem wosena ande karota itakuwa yakora fully online gere 50,000 per semester. Okay. Erebe kima bono tugane tuba togoswa asubwagare tutakire Mount Kenya University tumanyango igoro yechikosi mokoba mokorwa nabo igo nabo orabe boigo gwatura ase ense moyende boigo chibesa mokoba mogo sabani matene chinyinge chire kolende nabo koba gogo chutelia igoro kire department at least rende kiro morokia abega kumanya anemono ime yorosagero ino rwakisi ni matenga nabera tokenganchiro chikwena nwase ensagelia nene bose headquarters bose university institute ali college area nene kolende gaiganchiri chikoba chikwena no ntatomolekirane mono university aigase orogongo rwakisi bosongo kwega tukubwate chikosi bono muna cha business biashara biashara ikodi na accounting tobwate marketing tobwate procurement tobwate strategic management tobwate human resource ichochote jiko fall under business na FCI ose duration ekarota takoso degree oso ane C+ no qualified oso university inyore ne university yomanyene ntori kwa wanafunzi na serikali tokueligeria wanafunzi muna tokueligeri na go kueligeria kwa mwana go mwanafunzi omanyena gutara goche university twa mwalimiti ose twa banyene gutara toriska kokora toriki tuaranga kitu aikirie na mbedito takeire so wanafunzi tobugate mbaisa ine alafu ntobwate education for example wona somuntu osoase undergraduate karona rukone ya business undergraduate wena takoba 8 semesters karubwate C+ yao 8 semesters echi uchibage buya nabo konyora kwa kodere kwerenda alafu karobosoka guchigoro totebe gose konya kwa kode diploma gose gento mune certificate usene no taite kwa upgrade ndobwate gento tokoro ka credit transfer jimni tinjire kwa kodete mata eseji mokoro ke secondary gose kore subject university to kuchiro ka unit eji nabo toko rana kingwa kodete jinanda jate yo kode chigo so gochiko take shorter time tori gochiko ba 8 semesters na ego ke abono because boigete gokora togo kwa gento tokoro credit transfer kia chance alafu ntobwate school of education nero ne bwato walimu ne bwata chalu ne bwate nini ebinto ne bingebire education alafu ntobwate ngende social science nero egodiri ne binto kuna bie community ntobwate bantu kuna basabchief abachief community binto kuna bibona no bingo fall under social science then ntobwate pure and apply pure and applied science nero so chikos nechi ninge tobwate do mostly chirichi nene mono mune chobo nyagitali nini bito bigodi na medicine ego toka main campus ne mano ya main na ande to chande ka boso watakira kwari courses usine ya medicine ngotaka kwa na bakatika nere main campus na boto admit ga kisi wacha to kwa orientation to kwa career guidance kwa manyanki wona tako kora na bo apply ko fisi waka na bado na bebo ko reflect area system toko kwa namba geto nyane tilambo kwa kana nero etuwa kana ko reflect all over no genda Rwanda no genda wapi no genda America na boko ntobwata baka wanafunzi bande bonde kabara America ba bado bako operate onya nyene chi defense chi kire for example masters wo ikire ko kora chi defense karo chigo ika during corona ebinto bya mutandao bya detete ngotumia tore mutandao na ni chi meeting chi nyinge mutandao to kutumia so na boko defend go America na boko defend go Kenya na boko defend go Uganda so tego chanda na go sengalazi moche traveling dingo cha go traveling ke Mount Kenya no ere nai agua sore through mutandao so kwa la autori
So mostly yes to kwenda jimono yes School of Business, School of Social Science na School of Education nere Busongo. Alafu jichinde jire main campus ne vinde na bato wote biaye na bogo korega era online kusena matemgota kire ko kwara tika kuse Nairobi kuse Mombasa kuse Rwanda na kote ji campus inde chire na bogo cha Busongo ko rora amakigu ojonya rora reflective system that has no travel on ne it kwere de iyo amatemu ago tumwacha tonya service system kurworo oisara so nya kore kwa ya kore was tonje to mere bari wale konsado ne HOD ama back ya ga reflective system so obuna go ya ko se chikosto kwa te semont ken na ande tororo assist na kororanga customer yetu nere Aisa negetena korenga ni kibasa cha asa invested. Yeah. All right. Tutikirete asingani naga ni komanyanga ekero umworokia ose umworokigwa ose mwanafunzi ara cheka soma ase University ya Mount Kenya. Chisemi chiria chemitandao ose online ngakichiko bachiko kolekana. Naboko tochorere bichanga kiakoba naboigo nitokenga bosingu asenale ucha wikira aganeri gwo cha school komiro mworoke ose nabasoma online yonsi akora mate online yonsi bose tumanyi anga subo garake eto bate option isato eye monero ro ore na physical class owenere ta goche kirasio some kirigi nto wajorabo lazima oche tokorore na ande tokosomi tokori kurende amatema wikuisara za tokorore nganayo ro eye akabere nero ro emuswere online eye ndere physical for example muna walimu bono bagendere takosoma akaro waso ile bono kawo sanu mwalimu waso abona yose itokoro kadibel nero ya karo school based kitamba ogo cho engati bono mna bono to award meeting ogo cho some matemta yo okora ego chago ika December togochi ego ika December ocho kora matemye makore dadi waso merete but muno ko genda kabono ngo so mitore kirasi muno ko genda kana ande umwalimu akogendera na online link nero gotomero tego se chuma ine gotambe chigo ika ose saa 8 no bwana tago to ko mtandao koreki mo bwate kirasi ose korusa 10 mpaka saa 12 ose ko bagento muna 3 hours onyo bwata maswali ando boli alafu study material nchiro gotomero mwalimu ko umwengeji onyo bwate iswali rinde na boko moboli onyo seke kwerinde to koroke portal obwate ko iswali rinde no koli kagari umokore ndo mwalimu gocha oiraneri gosoba tebi ngaki ngocha goche kirasi next ninje mbaerese igoro yigente ke nyare baboleti onde yaro bwate kende na bago changia ine yera rakabere bono ogoche kirasi na ndo chiko okendo mtandao aya na ndinero ile piwa yokote abanga njetindi koro ka kirasi ndigocha pie ndongo korano mtandao chikati ya gocho online aya uji material to iso mer online aya ote guri tukogete na bya matemu awe time te bogoto mer online ise portal yao iligo akanile fees mune okari kore na be ko reflect na ne fina ko kuri ya kwa online also mer online kirige to kore pi otana gota ja school way lakini ekero kwa ward meeting ngwa ta document ya to karoranga no qualify to so ekwere tari mo gocho so tuwo no qualify to kwate file cha ondena cha to boli na ki mo abege tanga kiari to mo admitted according to qualification Mount Kenya egere na ekogenda na Q Commission of Higher Education requirements munebe to bekerete na boto kogenda nero so na boko amoso me piwali online ama temwa kwa online anyo ko bwate computer yako sisi miage korete kwerende ichia sasa na boko kora ama temwa online nekero kokora Monto tata kere gotoka magega ya ngo te burusa seru me korolekana chini bijire tango toka chire ko korolekana ko sego ko ibera computer yo ko screen ya chiro off igo go cha koranga ku disciplinary all right ere bya gato cha sensemo ya Equip Africa boy content moto erere egati ye meremo monkoba mokorwa bose chisemi monkoba mokorwa astorabe toko yebaga ase chin chunda ibere tora chi asense semo ya Mr. Zakari ukonera mangana arengete biasara ICT na media na boigo na bokwanera engana elierengete amangana a engineering tobeto gotwara madam ga gokwanera ase ensemo area erengete obochenu health sciences ensemo area ya hospitality na boigo mangana arengete fashion na otochakera sensa ya Mr. Zakari. Asante sana nanda Equip Africa Institute kuna linataba na institute ya Mount Kenya University ya TVET Education
nande regulator yaito ekoro kunga TVETA kuna SG University regulator yabo ekoro ku Commission for University Education CUE intwe yaito TVET Authority TVETA so because chilichon stock offer actually accredited na TVETA so we have to mount them after we have gotten a clearance kurwa sibali nande tigama ntenga chiko se stock offer igoto at least togotema sana kuna togo chirigereriga at least all diploma courses eto chibegetenga strictly 6 semesters yokobere class so that is 2 years alafu just certificate chi semester ninye lakini ande bono nini SIDAC ine examination body yarifiyeti a curriculum nare nande ko rifiyeti curriculum e karusti unit gete so gojakire semester yegocha ntonya akora to reduce duration yo mundo diploma na certificate further down egere umuntu ikechiro mapema egere kyoko gende chiro kwanya ko bako konyoranga watanga ne nomba mu akorete school na barabo seni kiangwa na chikosi to the Department of Business Studies and Social Sciences to the chikosi to the diploma in business management and a certificate in the same to the artisan in office assistant diploma in human resource management and a certificate of the same diploma in banking and finance certificate in the same diploma in social work you want to reach level isato do the diploma certificate na artisan artisan onye kwa grade kia roje ngangeri kia injuma ata to the buna grade kia and do the tourism and travel management both diploma and certificate na criminal justice management you want also you go totalere as a center ito ya Malindi ndo the maritime transport and logistics management so you go na baba so to so ICT and media ndo the diploma in ICT technician certificate and artisan in the same so koru grade gear E ko genderera totalere to the buna to kora amanganayo cyber security ndo the both diploma and certificate na computer science ndo nyubwate na broadcast journalism alafu ntobwate chikosi chinde kuna as engineering diploma in electrical installation certificate in electrical installation na artisan in electrical installation then ntobwate plumbing artisan na level 3 no dio get form 4 level 4 no dio get form 4 wajigoro na yo utakera artisan so chikosi echi onye kwa una tinkwa ni chikosi ya asecho totalere kyagara chikosi echi ni ntudogo chibeka na kotoko nya goto koranga nkosi kiyo tagete but nande bana dinata yaba chikosi chitoko mount echire demand driven na market driven so chiji toro chenga echina kotoko nya goto kokonya toko igoro gonko bunuko nya goto konore gas nisa komenta inkyora jorere chikosi echi ase equip Africa Institute kyagere curriculum etari ntutoroseti the regulator igekoro ku TVETA the curriculum implementation body egoro ku SIDAC so into alias equip Africa Institute number 1 into twalinga batangani gochaka the CPC ya TVET bakoro kanga CPET competency based education and training into twalinga batangani even part of the campus nini centers kia jagete Equip Africa was among the first the pioneers in CPET training so we already understand it as a engineer toko examine omworokia igere marakabel entangani toko nyoroka formative assessment ne bidi ndo bidi to so mekeras chikati abanafunzi babo kole class practical alafu na theory exam ne chikati chonse chibabo kole echo na boto which mark out of 100% but omolio ye in SIDAC bidi to chokora amatemwalio molio formative assessment ya amatemwalio intano ago carry 60% of the marks buna boni ganto gendeta bono ejitokoro nga summative assessment inare yakabe inare koba given na SIDAC the regulator and TVETA you got the examination buna NEC
Bono inero nekia tiveta ya CPET. Ero amatemwaria koreta igakoba converted to 40% on siama kobalka 100%. Then ngokora bari practical. A practical ibugata actions pi amande yani sterongo the ones. For example, you call the level 4. Theory on your column, lakini toko igende kyo koreiga. You already avoid 70%. Already weighted the also konyoranga kwa manyire already where the kagara theory okari 30%. Both in internal examinations na chirichia sidak. Level 5 you also your certificate a practical ya carry 60% of the marks. So yani ngoto iso onye ko te una igore computer yo cha jingi kere kebe nyairani oirani bujaiga ayuna max igo waitira na diploma igo ero 50% 50-50 nini chance asinge nchiwe biro nale kusabato enda senseme madam nera to chuteri igoro nabo igo madam muta to mentera ninga school fees ninga yekore injeri nabo igo ikekakire na kyomoro kyarabe ase school yani asubwagari. Okay. Mbia muno nande igo chikokwanira se chi department chikobwate kwanza ntanga no kwanira department ya health sciences. Ntobwate a diploma ya community health. Ntobwate certificate ya community health na artisan ya community health. Kuruagu ntobwate ko siende ko perioperative theater technology. Perioperative theater technology abuna nate bali tanga ni abambali bakobera ase theater kokonya chi surgeon kero bagokora surgery ejuere chilebo ibere tobwate diploma togatwara na certificate. Alafu ntobwate Kenya registered community health nursing. Ene program ya nursing eyere Kitale teri under TVET. Eye bado ere ekoba nursing era under Nursing Council of Kenya. Amatemu abo akoba ya NEC. Alafu ntobwate a diploma ya health records and information technology. Tugatwara ne certificate yaye ntonye bwate gaiga Kisii ntobwate na Kitale. Togoche program wende korokunga certificate in health service support. Wono eye chilebo ibere certificate na artisan. Aba banga china said na buto baka rukiruna said lakini karoko cha certificate na be korokugo program wende tobwate na diploma in science laboratory technology neye nero teri under TVET bado asebono bado ere governed ne body yabo igo lakini yeye bono ego toka Kitale. Ntobwate nutrition and dietetics ere diploma na certificate. Alafu ntobwate diploma ya clinical medicine eye tonyibwata se campus ya Kitale. Kuruagu bono toche department ya hospitality. Department ya hospitality tobwate program yemo. The diploma in food production, yani a Johnson food production, but here as a level ya diploma, a level ya certificate, ne level ya artisan, a level ya nsepi. A department yo mo ne ya beauty and fashion design, and to buate hairdressing, certificate, diploma na artisan, alafu ne program wende korokunga artisan in fashion design, artisan in beauty therapy. Bonong cha se range yeto ye school fees chi artisan na certificate gocha kera chire 18,000 except perioperative theater technology ejuere fees ya yegere 30 lakini echichinde 18 to 25 per semester. Ne yende program wende nerere tofauti kidogo ne program ya nursing nursing yero igeko enda 45,000 per term. Yes. Chitamwire ngai chiko banaende okay turatebe nga etamwire igoro pini ne chitamwire nga nabo igo kere tamu mitinyire ngebwate. Okay. Etam yani a program we bwate the longest nursing yero strictly na clinical medicine na laboratory science kuikogende for 3 years. 3 years igobono tobekete chitamu isatu. Etamu yakwenda for 3 months. Igaso mwaka gakwenda chitamu isatu. Go eventually yago cha ukora chitamu chisa. Kerogo che level ya buna community health igakwenda for 2 years. Etamu na tebrege yakwenda 3 months igobono gakwenda chitamu isatu emyaka ebere. Okay. Alafu togo cha artisan bono.
artisan gekoenda chitamwisa omwaka oyomo eyune artisan certificate ne chitamwinye omwaka oyomo ne tamweyamo asenge nchono chenge biro komnyoka kegima nigo nabe ingwe na senseme daktari abe gago tomanyinga ngaimogo toka ngekebra abantu baranya ko bayikera na bakubwato ke namba yesimi gako gusanga ikerengeri kya kyomwerio ase mambi abano tamanye korwa ase ensemo yeno Mount Kenya University egotoka angena Nyangen Hospital okoko genda kuchinjira ya Migori on your left hand side na okora Mount Kenya University na okora signpost ne kwende ya equip na otore gabu ase barabara atakegotoikera ege namba ya 07 24 20 54 52 07 24 20 54 52 wose 07 24 20 41 95 asencherelie mitandao ya kerero bali baratakiwa apply kero apply Mount Kenya University of Kisi campus at mku.ac.ke na bokoba watu ikerere na ndora tware swali gose otageto gocha gukora masters nini masters yete ko 18 months exactly karubwa tetia machiko na marago o 18 months wa code so oiche na deni chindene tamangana postgraduate na bongo ko kaita accordingly onyare gukora in time so to chande kasi kabu so tageto gukora masters utate ko andande so tate gukora PhD ko ri supervisor ko orete in Mount Kenya to ko ri school o gender okole bintu biko wana data kora mitazakari ngwaga ni kumenyentera nganemo chi contact che Equip Africa na data ko 0784 884 000 gani ore 0784 884 000 and 020 25 00 122 nabona ndo katonyora ria Facebook na torenga Equip Africa Institute Kisi campus mabori ando sio gwate na butoko nyago butoko koirane egento kende mi bioranya ariko bako ngali bagang igmente nseta kemo text jeto ejire January May na September igonde bwensi oganetie buna boni ganto gendrede ya September ngotika sore once was soire Equip Africa Institute waja kero soma onyo waja kero artisan any other progression you kogenderera to work an application fee nande okogendera and go okore diploma kokogenda Mount Kenya for a degree to work an application fee and yons nkore no musemo mamanta everything again ore na gesero taliko borugora joal Mount Kenya go Equip Africa Institute to ko gesero goraro mbugo asante madaktari chini tekino ndilichiko chini tekino chire January April May, August, na September, December. Na bachimaje tukobeka na Equip. Yego. Madam na ingana yo mwelio. Ngote bambu yamono asogo tegera nande na abali ganiri sana ase campus yetu ya Kisi nonyene chi campus chinde egere tonyale koba oboseni. Alright, ambia mona suikira na imiandizi TV mambia bono twagokire gosanga na inwe na boigo twabitu kubali ni bene ase chintunda chinde mobe mugosanga nabo nainte na boigo kumanyia omugusire nere abiga gusuka kurwa sekerenge kemo goika ase ekerengo kende mwanchu mwali ondizi TV chisemi na chike bungo kerabege koleta amaunchurulio ase tokurwa ase igo ni matenga kwabeire gogwe semia na mugusira tebanga semia oyomo akasemia yonde mwanchu mulinze TV kwa biro kwemanyia amange ayuara bakonya kurwa sekerenge kemo goika ase ekerengo kende litana nkurukwa Job Maangi na uletwa watu kuchaka nere umurubiri akorukwa Nelfa Oro oyo bakona kinga chibichechi chabiri cyo wikira asenchera yobo ikeranu na Bigal Nyanchama mbya mono asukutubwate kurwa simambya lenge ntambe wikira ase chinga kichabono asekera kere numuchakano nkebwate omo elio wikira litukolinde na abaganeirie oburelia obuya Imiandizi TV na bwo bwansu bumugusi.